Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt akini beddemma, neɣ diɣen srid akini, adeg ad d-nawi ɣef temlilit i d-yettilin akkagi tura di tmurt n Lmerruk, di Casablanca, gar terbaɛt n Wydad Casablanca akked la JSK. Aḥric amenzu yekfa, terbeḥ Lwidad n Casablanca s yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSK, mbeɛd imi d-tewwi yiwen yiswi di dqiqa tis 38. La JSK terrezisti armi d dqiqa-yakini, umbeɛd Lwidad Casablanca tewwi-d iswi udayen iǧan, ihi aḥric ifuk akkagi. Iḥudd Rebbi, Mejadel iqerreɛ-d yiwet l'attaque diɣenni, tiyi Lwidad ad d-tawi iswi, isi ad tefk un peu plus, hein, la marge i yiman-is, xas akken, yeɛni, akken yebɣu yili lḥal, am Lwidad, am Lwidad n Casablanca, am la JSK, qualifiant, bien sûr, ɣer la phase i d-iteddun. D acu ara d-nini, balak kan ad wen-id-fkeɣ ɣef wayen yeɛnan imyuraren, anwa i d-yekkan deg uḥric akini amenzu, akka d-tettwalim dakini, d Mejadel, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Gemrud, Uqasi, Bumecra, Buxencuc, Muɛeqqi, Zerdum akked Gnina. Ɛla ḥsab ayen i d-tewwi la page officielle la JSK, tenna-d belli le coach Ḥemdi ihegga-d les remplaçants akini, Sidi Ṣaleḥ, Ṭaleḥ, Neccaṭ, Ɛlili, Nayt Salem, Watara, Maɛṭellah, Uld Ḥemmu akked Rǧem. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef ḥric-agi amenzu, seyyan imyuraren n la JSK ad uraren, mais ulac, yeɛni, ayen isi ad s-nini tezmer ad terbeḥ timlilit akini. Xas tella-d une pression, le milieu ṭṭfen kra, ṭṭfen lḥeqq-nsen, meɛna taggara d Lwidad n Casablanca i irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac, donc deg uḥric amenzu. Donc 1-0, dihin Salim Transporteur yenna-d acḥal le score, c'est 1-0 i terbeḥ Lwidad n Casablanca zdat la JSK deg uḥric akini amenzu. Ayen yessefraḥen quand même ass-akini d akken timlilit i d-yellan gar l'USM Xencla akked Paradou, terbeḥ Xencla tlata yiswiyen ar ulac, d ayen ara isemḥen i la JSK ad tesɛu tagnit, ma terbeḥ zdat n Celɣum Lɛid, ad tqerreb ɣer Paradou, imahat umbeɛd ad tseddubli u ad tɛeddi ɣer trebbuyaɛ i yellan diɣenni zdat, bac akkenni ad tejbed iman-is i la zone de relégation. Donc c'est une occasion en or. Akken teẓram, la JSK ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid ɣer dakini, ɣer wennar umenzu n novembre, ass n 5 yebrir. C'est le match le plus important, bien sûr, pour la JSK. Ma tura, wen-iniɣ kan, ad d-nuɣalet deg uḥric wis sin, imi ara ifak uḥric wis sin, ad d-nawi le résultat. Bac kan ad ken-id-sfehmeɣ, timlilit tettɛedday-d di beIN Sport, tettɛedday-d diɣenni, wid yellan di Lmerruk, wid yellan di l'ouest n tmurt-nneɣ, zemren ad d-kaptin la chaîne rriyaḍiya terrestre n tmurt n Lmerruk, anda d-tesɛedday timlilit-agi. Ma d dakini, ur nezmir ara ad tt-id-nkapti. Donc, d wid kan i d-ixedmen, xedmen-d akka, partajin-d le live n beIN Sport. Teẓram, d tukerḍa, d tukerḍa, ulac akellex fell-as. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ma yella yetteffɣen, inwet-aɣ-id. Ma ulac, bien sûr, ad nuɣal, de toute façon, deg uḥric wis sin, anda ad d-nawi ɣef wayen i d-yellan deg uḥric amenzu, akked daɣen deg uḥric wis sin, neḍmeɛ la JSK, imahat ad d-égaliser, ou pourquoi pas ad terbeḥ, parce que on ne sait jamais, le football, akkagi i yettwaxdem. Ad vérifier kan ma ulac sɣur-i, ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, bac ad t-nerrigli i uḥric wis sin imi ara d-tuɣal, bien sûr, la JSK akked Lwidad n Casablanca. D timlilit i yebdan ɣef 11 n yiḍ, tebda ɣef 11 n yiḍ, finalement. Nniɣ-awen, tewwi-d di dqiqa tis 38 i d-tewwi Lwidad n Casablanca iswi i s terbeḥ aḥric amenzu, mazal aḥric wis sin, imahat ad d-nuɣal ad d-nawi fell-as. Ad vérifier kan ṣṣut. Di dqiqa tis, normalement yetteffeɣ-d mliḥ. Lwidad n Casablanca, iswi. Voilà. Yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Oui, le son est bon. Tanemmirt-ik a Yeɛla Saklawi. Voilà, donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, puisque ulac en direct bac ad t-nwali, wa t-id-nkumanti. Nettwali akkagi, bien sûr, à beIN Sport, ayen d-ittilin, u diɣen win t-id-ipartajin di beIN Sport. Donc, ad nuɣal deg uḥric wis sin, nniɣ-awen ayen yessefraḥen, d timlilit akini i texṣer Paradou dihina di, amek i s-qqaren, di Xancla, l'USM Xancla, ilmend n wass 21 n tilɣuɣa, c'est l'occasion la JSK bac ad tqerreb ɣer la 16e position, dɣa la 14e position, mbeɛd ad tali ciṭuḥ ciṭuḥ, ma terbeḥ ladɣa timliliyin-ines n leɛḍil, akken teẓram, tesɛa timliliyin n leɛḍil, gar-asent tin nettat akked Xancla, nettat akked l'USMA. Donc, tesɛa timliliyin i si tezmer ad d-tuɣal. D acu kan, akken nwala, donc, l'attaque mazal-itt ur teǧhid ara mliḥ bac ad tqabel timsal. U diɣenni, ad d-rreɣ lwelha-nwen belli tilɣuɣa ad taɛer i taggara-ines, donc, déjà iḍelli, di Qsenṭina, Sṭif, ur s-yeɛǧib lḥal d acu i d-yeḍran yid-s, d tarbaɛt akked diɣen d les supporters, ɛla ḥsab yiwen n communiqué i d-yeffɣen, i fi d-wwint même tiliẓriwin, ça veut dire lḥala akken teẓram, imi ara d-taweḍ aḥric wis sin n tilɣuɣa, dinna yettiṣɛib akkit ɣef trebbuyaɛ, kul yiwet tekkat ɣef lgrad-is bac akken ur tɣelli ara, neɣ bac ad tawi, bien sûr, tilɣuɣa, neɣ au moins ad tawi imekwan imezwura, le podium, akken s-qqaren. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Donc, aḥric amenzu gar Lwidad n Casablanca akked la JSK ifuk, terbeḥ Lwidad n Casablanca yiwen yiswi ɣer ulac. Ad nuɣal deg uḥric wis sin, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt.